Siema ludzie, tutaj Master Black TV, a to mój pierwszy poradnik, jak dobrze nagrać głos FreeSound Recorderem. No to najpierw włączamy go, otwiera nam się okienko, aktualna moja wersja 9.6.7, tu pokazuję jak głośno mówię, za głośno to nie jest. Tutaj wybieramy sprzęt, którym chcemy nagrać głos, na mikrofon, tutaj wersję mikrofonu, więc tu są opcje. MP3 będzie zaznaczone, te dwie kratki też, jak ktoś ma odznaczone, niech je zaznaczy. Tu jest pokazane, gdzie głos się nagrywa, w jakim folderze. No tak o. Tutaj są klawisze domyślne. F2 włączanie, F3 wyłączanie. Ja sobie ustawiłem na 8, bo dla mnie łatwiej. Tak o. Tutaj nic nie klikamy, tutaj też. Dajemy OK. Jak mówiłem, F2 włączamy. Tam możemy do filmiku sobie nagrać głos. I wyłączamy F2 też. No jak się nagrało, idziemy do swojego folderu. Patrzymy, no i jest. Ja to już dużo razy nagrałem. To by było na tyle. Mam nadzieję, że pomogłem niektórym osobom i że będę już umieć obsługiwać FreeSound Recorder. No, to subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, hejtujcie i takie tam. Siema.